Enda, enda. Ashe, ashe. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Kwezi watukufu, majournaliste, wanama madhwamana wahe société civile, madhwamana wahe amani, madhwamana wahe Union de l'opposition, mareprésentant wahe ze gouvernorat ya Ndzuwani ne ya Mwali, na ne mouvement yahe 17 février. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwezi watukufu, wazungu wamba ukaya lazima ndo wafanye mjumliso habari, baada mezi mili wa nusu nga miraru, raka wana bwana, za hwelezo wa Komoro, emaana ramba ukaya katsona maswilaha pvake voti, emaana ramba katsona maswilaha ya référendum yinu, sha pvaha risa ngasi ramba wazi wamba nde la dernière ligne droite, ukaya maudu mfumbili, mfumdraru ndeze voti. Amwenge lazima ritekeleze usikitifu wahatru. Sisi wandru ikao ndo rakantsi pvanu, ratsanganyiha pvadzima ikao rifanya Union des Patriotes Comoriens, ludzima waho wandru wawaniao ze haki za kibinadamu, mstehilwa wahe sharia, owania mndru yadjuwe yadjitamke, wandru wawontsi pia, kapvatsi mndru yatsushemeza harumwa entsi yinu. Ha bahati mbi, ngaridjulizao wa Komori, ukaya e raisi wahe daula kadjeshiya e sautu yasemeziziwa no wazee wahatru, watrendelwa ni mze Said Hassan Said Hashim, udja Muzawadi Abdallah na Muhiba Kabako na wananya wontsi pia, Colonel Abdurazaku, ze Abdallah Halifa, ze mwananyasi Abdu Mustakimu, ze ndo wananyasi wontsi pia ikao warumwa entsi yinu muda ma 40, 50, walona mno, washemeza. Ha bahati mbi, raisi wahe daula ne sirikali kwadjishiliya ye maalimu wahe ntsi yahatru, atwalibatil ilmi watsanganyiha wamba he amani ne salama. Kayizi ngozi zi akhirishiwa wandru wahadisi, ziwoneze ndziya za uvira zidjukana amani na salama. Ha bahati mbi nyi wa Komori, ngarimwambao uni ukaya raisi kadjeshiya, e sirikali yahahe kaidjeshiya. Ha bahati mbi ye duniya yontsi pia, kapvatsi mndru yatsushemeza kaya ngapvandzo amani harumwa entsi, wana wahe entsi, ne sirikali, ne mtafadhwali, mwévite pvatsidjiri guerre civile, mwévite pvatsidjiri confrontation. Ha bahati mbi, e duniya kamili kaidjeshiliwa, rangu les Nations Unies, udja Union Africaine, udja Union Européenne, udja Commission de l'Océan Indien, udja Ligue Arabe, wandru wawontsi pia na wavumbuwa watsanganyihano wa Komori, raisi amba katsuwaishiliya ndaye ne sirikali yahahe. Apvo rika handza riwambiye wa Komori usiku wa leo unu ukaya, ha bahati mbi, rirumiya ze ndziya za lazimu rirumiye, ne sirikali waishiye kwadjaishiya. Ha bahati mbi, ye duniya washemezo mna hali ya lazimu waishe, washemeze, kwadjaishiya. Wakati rilo unu ngarimdjulizao ninyi wa Komori, ukaya ye duniya ihana wandru watsanu, wandru wambwao nde Conseil de Sécurité. Owaili, minhum, nde Marekani, minhum ngena droit de veto, nde Mfarantsa, ngena droit de veto. Owandru wawo waili, na mndru hata wa communiqué, hatsaha imaranya wa walio harimwa entsi yahatru yinu. He hawa wairiyao, e baina yahe, ye usiku wa mahudu hasili mfumoraru, wandru wawo wake hule, no mahalani ze ndrongoo zidjoka udjiri, uwo ushangavu, haukaya hunu lemenguni, mamambre wahe Conseil de Sécurité, wawena mndru yena sauti yahe yo veto, kwatwambe kango wandru waili, sha ze ndrongoo izo zontsi pia, ngaridjulizao wanu wastaarabu wahatru, wahe bedebede, walo hunu wandzo warieleze, kamna ushindo eleze duniya, waelewe, ye langage mrumiya hunu, inu langage ya nyunyi, nge irumilwao hunu, wamwambiyo, wandru wa kistaarabu wahimo pande hula, wandzo waeleze ngwarumia ulangage ya nyunyi. Sha ye dunia pia kwatsatso djuka hari kwatsuelewa. Conseil de sécurité kwatsuelewa. Nations Unies kwatsuelewa. Ye OUA kwatsuelewa. Union européenne kwatsuelewa. Sha hari mriselewa, Ali Msaidie na henye. Kamratsi djau. Au nge kwezi watukufu. Tsika handza rihakikishe pvanu siku ya leo unu ka, rika hudja ritowe ze nyasuya za mwiso, haukaya ngapvo wadoro ngwamba uka, ahe, ndezapvira. Ahe, ndezapvira. Ahe, ndezapvira. Apvo nge kwezi watukufu, ngarandisao e conférence yinu, ili rimnikeni ze nyasuya, ngamdjo mnika e mwanama Muhammad Ali yandise, e mwanama Elifasi yarenge omrongoo, na mimi ngami modérateur wahe ye conférence yinu, sha rika handza rimwambiyeni omukadima, hauka indi yambwao la dernière ligne droite, na yapvo, ike sirikali wapvenye, yapvo wapvenye, ngaridjo wapvirila ntsongweni, na nasi pvatsu karipvenye, ngwadjo ripvirila ntsongweni. Izo nimwambiyao ni ngasi pvadzima, ndasi ne dunia, ngasi pvadzima, ndasi ne wazee wahatru, ngasi pvadzima, ndasi ne maulama. Kabuli ya raha mwanama Muhammad Ali, waziri mzamani wa difa ya twaifa, yadjarenga omrongoo, tsika handza nitekeleze omwono wa tanga wahangu, hosoni mwe ye journal Al Watwan, hauka riwoneza wahundra, Al Watwan ihundrana na Coup Dur, mwoneza djiri juzi, ripvafanya bundjilio kuu la ye opposition, omdjini Ntsudjini, Al Watwan, wasubuti, harumwa directeur général wahadja wa nyumeni, hawonese mafubi hayo, hari sidjini si opposition, hende harenge page nne, hanika ye yezi, harenge wana ministri watsanu hanika ye opposition. Harenge mafoto ya mna bundjilio wandru wanane wa Kikoni, hariheza pvo dju, hakaza pvo dju, harenge sisi, harisasanya tarika wandru watsutimizi wane, yaani hari sidjini msidjini. Apvo nge ngarimwambiyao, e mwananyasi directeur général wa Al Watwan, ukaya rere message ya rere, ya rirecevé, sisi ndio ndo l'opposition, ngarombo Mngu rikena mnyo ndasi naye, sha harera barua lazima risome, na sisi ngaritosao, wananyasi wa eze organe nyindji djine kao, ngwandzo wapvimise haki, sha relewa e maana yapvehwa, na relewe risala yarereya, na sisi rerewa risome risala, na ngasi tayari, honda harumwa ze mbwana, ra leo, ra maudu, kapvatsi mndru. Usikitifu wa pvili nakandza nitekeleze ndo uka harumwa she isiwa sha Ndzuwani, ngaridjulizao uka pvadjiri arrestation zindji, she ziritaabishao ndo wandru wazadi kao yotsi fumbwa la kihunu hatru, mwambioni, ufumba la kihunu hatru, eka ngasi harumwa ze mbwana za siasa, wadzadze hatru kwadorengwa, kamdjuwao, kamdzadze wa mwananyasi Elhadi harengwa, mwanamshe wa Elhadi harengwa, baada Elhadi harengwa, iyo tsi fumba la kindasi. Ngarambao, riselezao wandru walio ne hifadhwi ya ntsi inu, ukaya rihundru habari ko wananyasi wazilwa harumwa e ardhwi ya Ndzuwani, wahisa wararu 43 ngwaendao, e liste rairewa sisi, miondro l'opposition, ne société civile, ne ze gouvernorat, wa wandru wendji hakuu, eka leo, à la veille des élections, on se retrouve avec 43 prisonniers aujourd'hui, avant l'ouverture du scrutin, c'est une affaire grave qui porte atteinte au référendum, qui porte atteinte à la population. Donc, on ne fait que dénoncer ce démarrage, parce que là, on est mal parti, pour ne pas dire on est mal barré. Amdje ntsi udja tsindja harumwa kizungu, ba, tsi ka, kitsuka nga mzungu, adjishi, ukaya, ngasina 43 arrestations, kabla ya hize vote djadisa, iyo message ndziro, ya régime ya envoyé à la population, ngaridjuliza wadjau wananyasi kao ndo walio ne défense ya twaifa, baada ya rawandzishiya officiellement, e barua rawambia uka ngaribihwao, ngarirwarilwao, be ngwatsishiya, Msaidie, arongowa, mwanama mwandzani wangu, hamba ukaya, hari pvala ramba ukaya, ya armée wafanye kudezamba ye armée kwana udjuwa urwarilwa, wadwendesi wandru wafanye hama wala ndru, wanu wafoma mdru endese waziguwa. Ramba ngandru stehilwa ye institution, ila institution mwengoni mweze institution za Komori. Ila sawa na parlement, ila sawa na cour constitution. Yani, c'est une institution et armée. watsibafuwelwa, watsirohorwa, watsitsabuziwa hafanya madji njuwe, na mwende mware mdihe wola, na mwende no, wanu wandru pvoko ngwadjuwao sharia, ngari wademande wa encore une fois, e sharia, shitsudehilwa, ngamumniko e mwanama Muhammad Ali, فليتفضل مشكورا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Kwezi waishilizi watukufu wa heze mbawa za matangazo, kwezi watrangazadji watukufu, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Leo mfumontsi mwezi 28 yaho mwezi wa Julieti, ngarishelewao na ye mfumbili na ye mfumdraru, raisi wahe daula yahabili ukaya ngwandzo yafanyise voti za huzisa wa Komori eka wakubali au wahara. Apvo nge ika wajibu ho hwandana pvanu leo, rifanye mjimliso wa heze mbwana rawana nizo, rilona zaidi ya mezi mili, ha ukaya lazima idjo mkinishiha baadhwi yaho wandru warishiliyao, wadjuzise ukaya ye ngaridjo ka ushelewa namnadje. Apvo rikane wajibu ya hudja, ridje rionane pvanu, na leo kena uka usiku wa mwiso, sha ngaridjuwao ukaya maudu mfumbili ne mfumdraru, umkinishiha baadhwi yahatru wake kwadjuwa ulawa mahala henda mahala. Apvo nge nde mana raona wajibu riparane pvanu leo, ridje rimoneseni ye fwaliki ikao ndo rilo nayo. Na apvo ngasina wajibu ya heshelezana baadhwi za ndrongoo. Epvanu raisi ngena haki ya upara wa Komori wadjitamke, raisi ngena haki. She haki iyo, iyo kaidjabulwa hama mndru yabuwa mwango, haini mndru djoka handza ndji au yarohe. She haki yanikiwa iyo, iyo ihantsiwa ha sharia. Ngamdjuwao uka ngasina sharia, shambwao constitution, isho nde shamruhusu, sha baada shamruhusu, ishonesa neze taratibu yontsi pia ladhimu apvire. Kedjatosha ngasina sharia, shambwao loi électorale, yaonesa wadjau tsena, enamna wandru wakao wenda harumwa voti. Apvo nge raisi wahe daula hafanya taratibu. Haini taratibu yontsi pia, harwaria re sharia, re code électoral, ikao nde imnikao ze furswa yadjo yafanya ze ndrongoo izo. Ngamzidjuwao ukaya hatowa ze furswa zahe Cour constitutionnelle, hazipveha harumwa Cour suprême, wandru wataalamu wontsi pia, haini mndru hambeza hahe, sha mdhani ukaya, emtaalamu ikao wakati rilo nuwo unu, kapvatsi wandru washindanao, ustaarabu yalo nayo, ha ukaya katsina upande ya mili yao, nde mwana hatru Mohamed Rafsanjani, wo katsuwania ezi, katsuwania opposition, sha wo ngwambo sharia basi. Amdhani wandru wontsi pia, wamwishiliya, haonesa ukaya, ze furswa za raisi yazirenga yaka utowe Cour constitutionnelle, ze furswa zahe Cour constitutionnelle, apvo he harumwa Cour suprême, ze ndrongoo zila, zirwaria sharia, ha ukaya, ile kauladhimu ke nde référendum wiyo, nde yakauladhimu iro towe ze furswa zila, nde lio mahala wasa. Iyo tsikandza neshelezize, eza pvili ndo ukaya, haini wakati raisi wahe daula yaparao wandru wende wadjitamke harumwa référendum, nge ladhimu ye décret, holawa idungane ne projet yahe constitution, ze ndrongoo izo kaziyafanyishiha. Apvo nge karina undjia harumwa projet, au ke projet wiyo kaitsuri hafilisha, sha ze ndrongoo ikao leo ndo raka uwana nizo, nde ze taratibu zahenda harumwa ze voti. Apvo nge, e Union de l'opposition, wambia raisi wahe daula, uka kairiri rekebeshe, ba endziya wapvira tsi nda iyo, kadjaishiya, wananyasi wahe amani, wamrongoza, kadjaishiya, wananyasi mafundi wahe ntsi inu, maulama, wamrongoza, kadjaishiya, owazee wahatru wambao nde masages wahe ntsi inu, wamrongoza, kadjaishiya, e vice-président wa mwando wahahe, mwananyasi Djanfar, hamrongoza, kadjaishiya, e gouverneur Mngazidja ne Mndzuwani, wamrongoza, hamba tsi nde namna iyo, Union Africaine wamba pvanu endziya wapvira kedja tsi nde namna inu, kadjakubali, COI wamrongoza, kadjakubali, ani haini mndru yastahiki yarongoze e raisi wahe daula hamrongoza, hamba tsi ndo Mngu azirendao. Ani ngurumio, shahitswa shisha hahe, yaendelee. Apvo nge rika udja djeri mwambieni, ukaya sisi e mfumoraru karitsina voti. Bahi ridje rambe ye zikiri au kazidjakiri, eka pvwari wa vote mfumoraru, yo non événement harumwa sisi, ze natija izo haini namna zidjo hambwa, karina uzikubali, hauka mndru ya ladhimu yatowe natija za vote, tsi nde djo ka uzitowa. E Cour constitutionnelle nde yaladhimu ihukumu voti, kayitsi itolwa, apvo nge apvo kapvatsi mndru wa djina udjo udjua urenga ze dhwamana zahe Cour constitutionnelle yahalalishe voti. Au raisi nanambia kamdjo udjua usinye décret pvanu apvaha ni changer gouvernement. Ze fursa izo ntsina izo. Apvo nge hayina mndru yafanya ndrongoo ikao leo kadjaruhusiwa ne sharia, ze ndrongoo izo, izo ndrongoo haramu. Ze voti zidjoka ufanyiwa mfumoraru, izo hayina natija zidjo ulawa, izo natija ikao natija za haramu. Yo nde mana ko lazima risikiti hauka pvanu. Wakati rika udhani ka raisi wahe daula hadjitsa ye coup d'État yaifanya le 30 avril, mwaha 1999, yarenga ezi ha namna yatsuka kawaida, rika udhani ka pvala hadjitsa, sha ridja ritanabahi ukaya pvanu, ye uona ladha, eka ngurwariyo sharia. Haukaya, e mwezi 23 yaho mwezi wa mai, mwaha 2013, hayihantsiwa ha kawaida, sontsi pia riwafiki. Sha katsuona ya ladha, ula muhantsi raisi yayihantsiwa le 26 mai 2016, katsiona ya ladha. Inde mana akaudja afanye tartibu inu yontsi pia, yaritie harumwa ibutala, ikao wakati rilo nuwo unu, ila légitimité ya raisi wahe daula ngiyo mise en cause. Heze ndrongoo ikao leo ndo yafanyao. Hayihantsiwa ne sharia shahe daula, wadja utsena, haka ulapva amini, hazingaro mswahafu, katsi tiyari ze ndrongoo izo zontsi pia yazistehi. Iyo nde mana ko pvoko ngasina wananyasi wamba ukaya ze ndrongoo raisi yafanya leo, ze ndrongoo yendelea one uzifanya, hesa hafanya ndru shambwao haute trahison, na djuwe uka wakati hata wakati, ngudjoka wadjibu, yadjibu ze ndrongoo ikao leo ndo yazifanyao. Apvo nge ze ndrongoo sisi raka udja redjeri muhakikisheni, ndo ukaya ujimlifu waho wandru ikao ngwafanyo siasa, oharumwa e Komori, nane société civile, wao ndo wontsi pia, nyi wananyasi mtrangazao, amdjoka mwasuala wendji harumwao, karitsushelewa na voti mfumoraru, kapvatsi voti mfumoraru, apvo nge apvo sisi karitsulinda natija zahe ye mfumoraru. Ngaridjuao ukaya inu mbwana, yaheni usiku, yapvo ye mfumoraru, hayini udjoka hayi, aweni udjoka nge pvondze katsi shipvani, lazima ngaridjo uhendelea ne mbwana, hauka raisi wakati rilo nuwo unu, hesa katsukubali ka nge raisi wahe daula, apvo lazima rimdjulie ndrazi. Lazima, wake sharia, shimdjulie ndrazi. Iyo nde mana pvoko, rika umparani ridje rimwambieni, ukaya hayina namna yontsi pia, karitsushelwa na voti, apvo nge apvo karina uwafiki, kapvatsi namna ridjo uwafiki ze voti ufanyiwa ye mfumoraru, haukaya hayina wakati wo mshindzi, utso mshindzi wa kisharia, yapvo beishe uheza nyumba ya étage 22, izo ndrongoo za batwala. Zenga uraisi epvuwao, izo ndrongoo ikao leo, katsi za kisharia, apvo nge apvo karina uwafiki, hayina ndrongoo zidjo ulawa yapvo. No rionese baadhwi za usikitifu. Haukaya, pvwatekelezewa ndrongoo ni wandru wararu. Leza ndrongoo zahambwa ne waziri waheze habari za ndani, yahamba ukaya pvanu ngudjipango rindjilane zibani, izo nyontsi pia mzidjua. Sisi, wandru ikao leo ngasi kinyume ne zinu, ngarifanyo heni tartibu yontsi pia ritsindjilane zibani. Sha iyo tsi sababu ya uka ngasi wahara, iyo tsi sababu ya uka ngasi wahara, ngaronao ukaya, hayina wakati ridjo undjilana zibani, yapvo ila picha lahe daula yahatru limenyeha. Sha he, enga ridjo wivita hata ndi? Ngapvo wakati pvoko mndru kana udjo, ani mndru kana uremwa, yaremwa, mwananyasi Ubeidillahi. Embe ila, mdhani ukaya subira yahahe yende mno. Ngapvo wasa pvoko kwana ustahamili. Na pvanu, hayina wakati ikao leo mndru usubiri, pvala mndru usubiri, pvala tsuka nguro mndru, ila namna ya uonesa ukaya epva nde namna inu. Apvo nge raisi waheze habari za ndani uzamba, ukaya o wakati wa undjilana zibani udja, apvo nge ngarihwambiao, kadjipange, basi pvatsu ridjipanga, heni mndru udjo remwa ngudjo dipva. Ndjamba ridjo utrende rireme, sha kapvatsi mdzima harumwa sisi udjo remwa ike bahi. Hayina mndru udjo rirema. Nake polisi, nake gendarme, nake militaire, nake ministre, nake hayina namna liyo, hayina mndru udjo remwa, ngaridjo dipva. Karina utrende rireme, sha hayina mndru harumwa sisi udjo remwa, ngudjo dipva. Hauka pvanu ngarirambulanao. Eka wala mndru ya urema, hazingiziwa ni mamilitaire 101. Ye mndru mshe wahe, ye mwana wahe, yo mdjini hawo. Embapvi iyo kapvatsi mndru ikao leo nguriyo. Rika ufanya subira ya ukaya ho waswili hata le 30 avril pvwake amani, sha eka wananyasi wamba ngwandzo rindjilane zibani, si risa ridjipanga, hayina mndru udjo remwa ngudjo dipva. Karina utrende rireme. Sha eka mndru aremwa ngudjo dipva, na ye mndru yatrende yarema, na djo kaya heli mndru akodipva, mndru kadipvi sawa na heli mndru yaremwa. Ze ndrongoo zafanyiwa mwananyasi wa Dahani, Ze ndrongoo zafanyiwa mze wahatru Mustafa, zisa zihisa, kazina udjiri tsena. Ze djaraha ngazo kambili au zike zindji. Izo za handani. Izo zambwa ne mwananyasi waziri wa hizi habari za ndani, ikao, ye mwanashe wa harumwa baadhwi harumwa sisi, sha ze dhwamana lo nizo, lazima rimstehi, hauka ngena dhwamana baadhwi hatru wakanizo. Sha ye namna djibaliya, tsi nde namna raka udjibaliya wakati rakana ze dhwamana izo, izo ndrongoo za handani. Ze ndrongoo za pvili, ye pvani mana ndini ye makafa djiri harumwa entsi inu. Ye trésorier hatrilwa mndro, opvo hatrilwa misumari. Hata rambiwa uka ngapvo vice-président yakahandza ya ulwaya. Magari ya mawaziri yatrilwa mndro. Epvanu ze ndrongoo zinu mana zitsodjulwa hindri. Emana zitsodjulwa ndo ka wandru wazifanyao ndo waladhimu wadjuze ezadjiri. Yo kapvatsi taradudi. Ntsudhani uka tosha nde yadjofanya ze ndrongoo zila zike kazidjulwa. Emana zitsodjulwa ndo ukaya owandru wazifanyao ndo yaladhimu wafanye ze tabuhithi rizidjuwe. Halafu ndo wazifanya udjoka uzidjuwa ndo. Pvoko mi ntsina fursa yofanya tabuhithi. Tosha katsina fursa yofanya tabuhithi. Apvange owandru wazirenda, warendo ze ndrongoo, ndo yaladhimu wafanye ze tabuhithi, warambiye uka ze ndrongoo izo yazifanya fulani. Tosha zamba ndo tsiparo ka waziri wa difaa. Yapvo ngamdjuwe vitesse ya mzinga. Ndo pve mndru udjo dja pvanu adja ada ye ukaya ngapvo mndru yakana kalashi, yafwaliki gari, yatirezi yasishenda. Le gari lo hata pine kedjadjoneha. E vitesse nyi wandru mwafanya physique. Wendji harumwa nyinyi wafanya physique. Ngwadjuwao ce que c'est une vitesse. Iyo tsi vitesse ya mndru yarambiyo, vitesse ya mzinga wakaula wa harumwa ari aina ya bunduki yambwao kalashi. Iyo nge ngami pvanu nlo pvanu nge tsitire, mndru ulo pvo building wa hata wandru kwadjadjo ona ze nyele zahe. Halafu gari lifwalikiwa ha kalashi lipveshwa aziya sisita, aziya sishenda, wandru waka ugarini pvaori waka wararu, nde chauffeur na mndru akantsi bavuni ne vice-président ka udingoni. Owandru wao hata. No, na mtafadhali rirentsi baba ne ntsi inu. Ngarirongozao wandru ikao lelo ngwadjuwao izo sisi rambao. Apvange mimi, ntsina hamba dje wa sayansi, na hamba dje mwanama Alidjae, nambiye afanya fulani au fulani, sha ngarituhumuo. Uka wandru yaladhimu warambiye ze ndrongoo zadjiri ndo wazifanya. Apvo karina uparo zidjuwa. Apvo nge rikandza ridje rimwambiyeni ukaya ngarishelewao na wakati ulo mdziro, sisi haini mndru hesa, yakaula he mndru mshe hesa mlaha, yakaula he mwana hesa hamlaha, ngaridjuwa ukaya kapvatsi ntsu mbili za hufasha usiku mdzima, sha ri sisi watru, sisi ridjipanga, mimi tsisa tsidjitayarisha, emndru djoka hundjiliya nadjipange ndo. Reka ngundjilo ndani, reka ngundjilo ni pvanu niliyo, sha mimi tsidjitayarisha, haini mndru djoka hundjiliya, ntsina ulinda mndru adje ananiye, ngamdjo djipvwesheleya mimi wami. Apvo nge nake militaire, nake gendarme, nake polisi, nake waziri, nake tsidji ndopvi, sha ntsina ulinda ndje ndoliliwa. E makaburi, pvala, Ahmed Abdallah Sambi hazamba, tsishiya Msaidiye hakahamba ukahamba nayi, ebo Msaidiye tsobaki, mndru adja urohitswa uke kuliliwa, sha mimi, ngamdjo trende ndjipvoshele, enge pvwadje mndru yadje yanisaidiye. Apvo nge eka wandru walone yezi. Ikao waka wanikwa yezi ya maha mitsanu. Ika kwatsu itsaha iyo balao. Mi ntsina yezi djuka unipvomoha. Sha, ihimba ndrongoo niwaniyao nde amani yahe ntsi inu, randisa e kampanyi inu, karidja paro ria mndru kiyo, karidja paro fanya mndru taabu, sha rika handza pvwake amani, ili ye ntsi itsihundre picha mbi pvondze, sha iyo tsi sababu ya ukaya ngaritsingodjo dore mabahike basi. Apvaha inu, heni mndru esala, heni mahala ya ladhimu yalahe, idjoka ukana mndru mshe udjoka ya mtsumba ngudjoka mtsumba, idjoka ukana mwana udjoka uka yatima, ngudjoka yatima, djapvo ko ngapvo walona wana mayatima na uko wadjafa harumwa nkodo, sha mndru atsidhani ukaya pvanu mndru kutsungo udjoka udjibala djau ya djadji atoze mndru sheri, ya mremeke basi. Sisi risa ridjitayarisha, ngarilindao, haini mndru udjoka handza djari kabili, apvo ngeni djoka hudja nadje mndru mme basi karitsi wandru washe, ngasi wandru waume. Izo ndizo rakandza rambe upande uwo, apvo nge, insha Allah, ngarombo Mungu, entsi inu ike harumwa amani, sha eka yaladhimu wapvirilie amani kwatsu yandza, karina ushinda riwaladhimishe, hauka ye mndru yaladhimu yatre amani, hamba waziri wa habari za ndani, e mndru yaladhimu yatre amani, mndru hamba waziri wa he difaa, e mndru yaladhimu yatre amani, raisi wa daula ukao ye hamba nde mhuu wa he amani, eka kwatsu andze amani iyo sha ngwauna nafasi ya urongoa heli wadjibiwao, ani riswibiri kiasi. Riswibiri kiasi, ze ndrongoo zadjiri kazina udjiri tsena. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Marahaba mendji, Badari Sidia, ye mwananyasi waziri wahe difa twaifa, yakawonesa uka pvandru dhwamana zinu hakanizo, sha kadje hantsi majaraha, apvo nge ngaridjo mnika mwananyasi wahe mouvement ya 17 février, kao mwengoni mwe makudume wahatru, le député Elfas, ngarimnikao mlongo fanya kufangu ni mashukuru. Handani ndo tosa wananya ma journaliste ya zipande ya mwana ikao ndo ifanyao. Pvanu urongolwa mba madji ya paramba ya shahada. Na ze wasili pvapvo mabiria udjitapilia. Hauka pvandru wasili pvanu raisi isa djuwa ka kasina bobira. Be ino kibri hede djuka djeli yaye. Be nande, be wasingirwa nilio midji yatru biro ha biro, metera ha metera, kapvatsi référendum. Adjoka na nguvu nadje, adjoka owana nadje awane be kapvatsi référendum. Raisi arongoa sapasi sakasi, basi ngarimwambia, pvanu sapasi isa ipvi. Awasili mwe sakasi, karisi djuwa djoka siya deni. Be ngerenda nkodoni, fumura. Nirenge wakati unu pvanu nidjulize ndrongoo ikao wandru kawasi zidjuwa, mana ngezipvirao hatru ho Mwali. Pvo juzi, muhuu we lijeshi la Mwali ashuku bazari, asiki mwana mngazidja mbubu hata ladzo lapitali. Ha bahati mbi yo mdru wa kumwali Azali. Be apvira mkela mvumbu Azali ashuku gari na mbubuwa. Hata ladzo lapitali, rahamla mele mdru wa yande lapitali mange mtsauswa maha. Pvo djana usiku, wo mwana mdrumshe haka harumwa station ya lasansi, mana kapvatsi lasansi Mwali arongoa eno, ngwatsaho wangedze maha 20 na lasansi kawashinda wajeri, pvanu la gendarmerie liyo pvanu. Yaani, yo usikitifu djirihu, hamwa i zisiwa, ngamfikiri, tsisina ndrongoo nyingi za urongoa, tsi urongoa mwa masuala na kangi ya djao. Izo tsitso dja masuala ni kwezi. Asante. Yapvo wananyasi ma journaliste ngarimdahaoni hauka leo tsi siku ya, leo tsi usiku wa bwabwabwa. Sha riko udaribe he message yahatru. Nama, nge kandza rimwambie ukaya, kadjorenga masuala matsanu. Karina hindru matsanu. Ridjo masuala matsanu, yadjibu pvanu, ili ridjo djuwa rangalie mna shuhuli oyi, ukaya mna shuhuli oyi, hali ralalikwa, mhuu wahe difa ya twaifa, hamba ka hazingara wo wingu, pvatsu rizingare ardhu. Ahlan wa sahlan. Ka waziri wahe difa ya twaifa, katsuamba nde amani ne salama, sha hamba ukaya nkodo. Basi, hena mtsimba guwu na limware hitswa, nane na mrapembo na milwa ni mnazi. Mwanama waziri akoza ndrongo wa pvanu hamwambiyani message, kadjadja pvanu dopvira ze tergiverser, karina uremwa, pvatsu sisi rifunye ye matso, haurilalela halila mwadoro hora Mustafa. Yakahora Mustafa hamuhora. Yakahora Razida hamuhora. Yakafunga hafungu. Sha randzi nde dakika rilo nyo inu. Ngarindo randjiye. Ngarindo randjiye mwedzini hatru rikentsi. Ni mndru djo djaritsahe. Ahlan wa sahlan ni mndru runda yaho. Nasi karina ubandaya. Karina ubandaya. Kamwamba uka ngamwandzo yentsi djuhe iwane, nyi nde mwatsunguwa. Kamwamba uka ngandzo ritsindzane, nyi nde mwatsunguwa. Sha ritsaha uka kapvaka amani. Karihadisi, karishiliana, be ntsi inu hatru, sha umidjini hatru, kapvatsi mdje pvatsoma haburi hapvinizi milioni, no wandru wala kwadjafa ha référendum. Wenge ngaramba wandru wala kwadjafa sababu nde référendum wafa wabumbia. Na munambie mndru pvatsoma kaburi. Apvo nge usudo shangaza mndru, uyu remwa mzinga, mndru utinzwa, ngaridjo mtimbwani. أفوض أمري إلى الله، إن الله بصير بالعباد. Ngarimwishiliya we. Masuala matsanu karina ndo nyuma yawo. Leo tsi usiku wa alifu lela, sha rimwamba ne sha ripveya. Naam. Mtukufu. Shamsudin Said Mhadji, journal Masiwa. Ngamina masuala mayili. Tsikandza nidjuwe handani, mfumoraru, wandru wenda harumwa référendum, wamonesa uka kapvatsi voti. Ye nyinyi ngamdjipangao dje, ngamwamba wandru hanyu kamtsende, hau ngamdjipangao kaya, hama nde heli député yahamba uka kapvana udja makesi, hau kapvana uka voti harumwa ze biro izo, yaani kapvatsi djo henda ya voti. Iyo nde ya mwando. Za pvili ndo ukaya référendum, wandru wadjine ngwamba uka ngedjo ukaya. Msa mwonese ukaya, ngapvo, kamna ukubali heni résultats zidjo hudja. Ye kaidja yende hata zidja, hata résultat iroha, ngapvo, voti 2019. Enga mdjo pveha makandida kamna upve, nde masuala mayili yangu. Kassim Mour, RCM 13. Ani, randzi conférence de presse zandiso fanywa ngasina maha 10 pvanu, karidja paro na conférence ya manda inu. Na zinu mwamba leo, rizitsaha rimbabu sana kamdja paro towa manda linu. Hauka nyinyi ni wakati ramhuntsana, ani wakati rilo ndasi nanyi, nitso ndo amba nde amani. Haya wandru wafu nde amani. Guerre civile nde amani. Ani kamdja paro subuti mwadjitamka, ra opposition, ra wanu harumwa sirikali makalwa manda yanu. Mi tsi kwandza nidjuwe, hauka communauté internationale, mwivumbua ndrongoo ndro ze, kaya wesa ono ze ajali kanga djoko pvira mkomori. Ani ono kaya opposition, esa muhimisa guerre civile. Hauka esa monesa ukaya, eka wala wareme ngamdjo rema. Kamdjavumbua amani, kamdjavumbua lettre, uka ngamdjo kwereya wanu. Yenyi, ze ndrongoo zinu, esa mdjitayarisha. Ndrongoo ndro nda nyinyi madera wa hizi parti zahanyu. Hau ze ndrongoo zinu, inu mouvance yahe opposition, kaunganyi pvwadzima, ngamtsigoza mbadja, hauka kamzitayarisha. Nda nyinyi ma opposition yahanyu, nda nyinyi madera, ndrongoo no kabo kweli kapvano ka référendum ye lundi. Suala la pvili, ngamdjo swamia ukaba na masuala mlo matsanu. Tsiwono mwana marazida, harohorwa wakati mwindji. Mze wahangu Mustafa Said Cheikh, harohorwa. Sha wakomrohora, wao tsi maraiya, yadjo kaba no wanu maraiya, ngwendao wanena maraiya. Wo urohorwa ni majeshi, wo urohorwa ne difai yahatru. Karamba gendarmerie, hau inu police, udjwamba police nationale. Ye karongoa djizo zido djira pvaha ridola wa pvanu, Mustafa Said Cheikh arohorwa. Ye pvanu mdjitayarisha namna uka kweli kana mwendo magobani. Na ridorenga masuala mayili mayili. D'accord. Oh, sha na rirenge mayili yayo. Wananyasi watrangazadji wakati. Pvanu sisi tsi watrangazadji, sha ngapvo baadhwi za ndrongoo rizidjuwao harumwa utrangaza. Wakati bo Kasimu ngodjo kauzisa suala na wewe suruke djawabu ya hele suala waluzisa ntsina hunika. Ngodjo kaya ntsina udja nihambe ukaya, tsidjitayarisha, tsundjiliya, zana ndjeni wani, pvanu mi ntsuandaliya uwana. Ntsuandaliya uwana. Sha ramba ukaya eka zila zahundra mhuu watru Mustafa zendo djiri, kazina udjiri tsena. Haukaya Alkasim zila zaka udjiri, wandru, sisi rika wendji rahana wala wandru waka uzidjirisa, sha rika handza amani. Sha nge si dunia raka pvala, ridécidé, rikabili wandru waka uzidjirisa, kazidjo djiri. Sha rika handza amani. Apvo nge rika udja rambe ukaya, e subira yahatru isa ika za kifu. Kapvatsi subira tsena. Tsi razida, wala tsi mndru djina, haini mndru djo kandza djita, tsiwambia ukaya, nake militaire, nake polisi, nake gendarme. Wandru wao, yende ulo na silaha yeye, pvalo wandru wazifanya, wandru wala ngariwadjuwao, sha usiku ila risubiri. Sha heni mdzima harumwa wandru wala udjo lauza. Yandze yafanye ze ndrongoo zila na djo kaya, horedjo dahoni ngudjo enda undreza djiro dahoni. Hauka karina udja mkabili, hauka ngena bunduki. Sha horedjo dahoni, oko ngarika ngarambula nao. E mndru ula hatriya kasi, sha ridjuwa uka ula fulani nde akaufanya. Bahe mndru uwa mhambiyo kaya, lavi ngaridjo udiva hene namna ya udiva. Mndru atsidjitayarishe, apvo nge tsika handza nipvehe waswiya, oharumwa wananyasi madhwamana he amani. Ngamdjuwa uka ze ndrongoo mfanyao, izo tsi nde ze mission zahanyu. Chef d'état-major, eka upveha mndru yende yauwe wandru ngodjo ka iyo tsi nde mission yahe militaire. Eka gendarme upveha mndru yende yauwe wandru ngodjo ka iyo tsi nde mission, apvo nge heni mdzima harumwa sisi. Udjo roha harumwa ze mission zahahe, yafanye zindru djina, ngudjo enda hundre obstacle. Haini mndru utsudjo andza afanye mission zahahe, lazima hundre na obstacle. Apvo nge ngodjo lazimu bo Kasimu, ngodjo karavi, ritsihwambia ukaya ritayarisha wandru, ritsihwambia ukaya ridjitayarisha, sha rihwambia ukaya. Atsunambia sha ngwambe maraya, mimi nitsusa suala. Pvanu yapvo ngamkalimana he maraya. Ngamkalimana he maraya, ngarimwambiani uka karina, karidja djitayarisha uwana, au ka karitsuandza riwane. Sha ye kazidjiri, kazina udjiri zila zadjiri ya mwananyasi wa dani tsena, yavundzwa mhono, yafanywa opération nne, halafu mndru yazifanya, yakena meziba za kamili, yake hunu yado tembea ze ndrongoo zo kazina udjiri, ze djaraha ngazo kamili, sha sisi, karitsi harumwa provocation, wala karina utrendere me mndru, sha ni djoremwa, ngudjo diva. Mwananyasi dhwamana wa mtrangazadji wa masiwa, haruzisa izo ridjo ufanya ke référendum ifanyiwa, raisi adémissionne, ngapvo vote. Izo katsi harumwa hesabu zahatru. Basi se référendum kayitsi. Référendum kayitsi. Bahi yadja démissionne yake candidat. Izo zila handa hu. Yapvo ngasina mori rende. Eka rende hata riwaswili yapvo. Karitsorwarila na usankaliwa, na usankaliwa, na usankaliwa hata yapvo wakati yo kana mwingi na manendi, kana mweketsi na maana. Ono kana mweketsi na maana. Sisi karitsina hesabu za ukaya, e référendum ngedjo karewa, opvarwa, itolwa résultat, raisi adémissionne amande hela mbao, yambe ukaya eka nganyi tiyari. Karitsi tiyari pvwake msadjadja. Unge kakatsi tiyari atimize mandat ya maha mitsanu yo problème yahe. Ngapvadjo urwa voti zindrwadjina, ngudjo ka candidat kana ukaya izo ntsu zidjuwa. Sha eka iyo ndeli ya fikiri iyo yetsi ne namna sisi rifikiri. Kanga mwananyasi na ulo jawabu yahe masuala yayo, awe kanga pvo suala. Ubedillah. Ngamfikiri ukaya, Ubedi. Ngamfikiri ukaya mwananyasi ngufanya complément ya hele jawabu latolwa Elifasi, kabuliya ya Ubedillahi, au kanga masuala pvoko, sisi ngarombo Mwenyezi Mungu ke, ye masuala hali yadjibulwa, nga masuala mendji pvoko awe risali djibu. Bali eka mndru kutsaho, zambe ukaya, pvanu, ngatoreme mndru pvwa ditso dju, lidje lise bomba, yo, tsidjifanya, na mtelekeze mtukufu. Wamizo ndjo mendza ndrongowe. Pvale tambaha, na iko ibali ya ndani ububu wa taide mia pesini yo djidéfendre. Pvanu rawasili pvanu, raisi afanya pia izo ko lazima afanye. Riki ya ujuzi muhuu wa jeshi, aliyo Mwali, arongoa raisi Azali atowa mapesa handru muni mumwe Said Dhwafiri, Sharif Abdallah, na Ukasha. Azirongoa mwa radio. Riziki ya, pvao maza sirikali wawasili pia mwisoni. Be wasingerongoa mradjo tadamu safari no ngetiyo meno nahe. Mradjo tadamu pvanu na kakwele mrume na idja ite mone. Lisuala la mwananyangu wami amfikiri. Lisuala lo, ngo wandru walutsa namna ngina. Be wami ndjorongoa suala lo lutse raisi. Mana maraisi wapvira pvanu pia wendji mwakarongwa kawana ulawa. Waka habilité wafanya référendum. Ngopvo ta korongoa sirikali kairisira. Sirikali la mkutu mhono la mwa. Na mutse maraisi waida kwa ngodje wakola adjedje pvao. Asirimenye wakati be adjuwa mangeshindwa, raisi ngelao, 2021 kutsaye. Kasi dja urtiya mabobori na adjive, de référendum, izo risarongwa kabusi. Kaya, mfikiri uke, kaulazimu ke mtoshiha, kaulazimu ke mtoshiha, au kaze ndrongo, kapvatsi udo pvitsizana, kapvatsi upvitsizana, kapvatsi fente. Donc, ikanga mndru atsutoshiha, adjorenga suala ndzima. Ukapva ninu risala kaudjerewa. Kana udjereke nsi pvanu dola sizana wakati amandru aro football, ha wandru aro nyombwe, kapvatsi nyombwe. Naam, Ubedillah. Ubedillah. Salam alaikum. Namna na masuala waili watiti. Suala la mwando hunu riwono balozi wa Farantsa, hatowa kartasi ndo uziya. Hena raiya wa shifarantsa ukana safari yinu, période yinu, yadjipvukatsanye na pvahanu pvalo mabundjiliyo ya baki odahoni. Wono wadja wa Marekani hatowa yahe wasa tsena. Enyi mara nyingi kaya ko watsi ufanya siasa. Mara nyingi balo mala ho kwatsi na parti wa adhérer. Yenyi ni union de l'opposition, ndo wapvesha risala hindri, e mara nyingi wao. Watso undjia harumwa e cadre inu. Uka bwana inu, ntsi bwana ya hanyu mara nyingi, sha inu bwana ni sirikali. E mara nyingi mndru wapvesha risala hindri, harumwa e période inu. Suala la pvili, kandza ndiuse député Elfasi. Kandza ridjuza limwade kazi la kweli, au kandra bweza uswe mwe dauda, ukana, akandza enda swali djumwa, aba zo msihiri, zenu kuzinu kweli, au zenu kuzinu ndrabo. Marahaba kwezi. Amdjibu ye suala, ikao ndo yatrende, inu, idjoko djibulwa ne mwana ma Elfasi. Amba ukaya, ibalozi wahe Farantsa hunu Komori, hashemeza hamba Allah, Allah. Wala wa karatasi yahe Mamerika wamba Allah, Allah. Apva mndru hwendjeziza. Pvanu nyi ndo mndru amba nde Sant'Egidio. Yaani, imakafiri, wahana le baraza lahe maulama umahuu. Haina pvahanu pvale umani mdziro. Wao ndo wandru ikao wofanya e médiation ya pvahanu pvadjiri nkodo. Bahi sisi maislamu, ye mndru yarenge place ho wandru wao hunu, wahamba nde maulama. Yapvo, ha Mwenyezi Mungu na mtrume. Pvatsina parti pris, pvatsina passion. E mwanadamu mdzima duniani, amini Mnyezi Mungu na mtrume. Eka leo owandru wasoma ye ilimu, fakihi, wandru wahe ilimu ya dini, kaundru wandru waladhimu wariongoze. Wariongoze waramba uka he amani ntsi mzango zina ziakhirishiwa. Ngapvo mndru yatsishiya, apvo apva kwamba, ewe mndru ngoze ma sympathisant. Arengo, ndo umma islamique wa Komoro. Uwo mndru yaritrendeya ihambwa ulamau. Maulamau wamba zina ngozi nkazitsina maswilaha na ziakhirishiwa. Yapvo nyi wandru mwamini Mngu na mtrume, enyinyi maislamu mlo Komoro. Enga mwamba wodje, enga mdungu maulamau, hanga mdunga wa référendum. Yo tsi suala ladhimu nuzise, kumi tsi ni islamu wami tsobo beidi. Maislamu walo hunu wendji. Maulama wo wambia ndrongo, wonuziso ka epvanu Mungu atutoe maulama wo kana watoe. Na hula tsi si maislamu. Amtro ntsizo maislamu wa Komoro, uzinu kwe maulama uwahamba, ye kwatsu kanda one maulama wo kanda onao. Haya, hunu sesu, ale ma sympathisant. Pvanu ntsu, pvanu wandru wabakisha wandru washashi, sego zishamvu, sababu kama nga mndru wamba société civile. Utsili wandru watsusi uli ane siasa, undao. Ni mndru tsi harumwa société civile, wo mndru wa siasa. Wandru he société civile washemeza amba kwa haya wari ono harumwa ntsi, karatatu omba pvake voti, pvatsidjoka nkodo, pvatsidjoka mbwana. Watowa makaratasi, warongoa harumwa ze radio, kudjesiana na dia Turki, ola ka représenter, harongoa harumwa RFI, ile nge tsi ndo hambwa la Radio Mondiale. Yanga pvanu ngo hindri. Haya, wandru he siasa, ngapvo gouverneur ndraru, gouverneur ndraru. Ye gouverneur ya Ngazidja, ikao ngiyo na mafonctionnaire pvoko warara zilitsanu wendao, wamba uka ngwado wakaze pvahanu woshao. Wandru wadjuwa wengi wapvo, warongoziwa, uka ngamwendo mwatsambaziwa, mizani mwanyu, mwende mwahamwe. Ehe. Ngwaona fikira hindri, tsinu wadjibuliye. Karadhi bo Bedillahi wadjidjibuliye. Kawakubali uka watsambaziwa warambiwa, ni mndru aredjeyo hawa nende ado hamwa, ahlan wa sahlan. Ngapvo wendji na wakadha wakadha. Amhatimisho na meuka. Ntsi affaire ya siasa. Ntsi affaire ya maulama wontsi. Ntsi affaire ya hemasaji wontsi. Kapvatsi mndru atsusimuha. Wakati wandru waona le colonel Abdourazak ikao hapva hafanya hireo pvanu yaliyo. Yamba hashemeza. Uwa pvanu hufa pvangu, ngena hadjana hufa pva. Mze wa Abdallah Mahame, mengo ya doniyo, yamba hashemeza. Alhaji Abdallah Halifa, hashemeza. Mze Said Hassan Said, ayi, kamtransi banyi ma journaliste msuwana musema suala, ze ndrongo zihondro, zigongo. Lipata, lipatana, lipata, lipatana. E mndru djombe tsoni izo ngwambo ndrabo, summa ngwambo ndrabo. Awenge, rikabdja pvanu leo rilahe. Ritowe ze nyaswiya. Rilaho washe, rilaho wana. Sha wadjau. Eni yanu ni yadjareme mndru mzinga. Nalahe mshe alahe ne mwana. Kaye yingudjo shidake no mzinga dwebe yadjau. Sha nge mdzadze waho ngena mzinga. Ye mbaba waho ngena mzinga. Ye mwana mshe waho ngena mzinga. Karina utrende rireme mndru wa mzambo wa miklere. Sha kapvatsi mndru djo rirema, we safari yinu, risolala risiweze beni. Suala yahe mwananyasi Ubeidi, suala muhimu. Kala, bala Ubeidi nde atrende yaremwa. Mweshelewa hao. Apvo nge apvo heni suala djo huzisa ngena haki ya uzisa. Mwanama Ubeidi, ambassadrice wa Farantsa, hamba wa Farantsa wadjihifadhwi. Wa Marekani, hamba wa Marekani wadjihifadhwi. Emana hindri? Emana ndo ukaya, e waziri wahe ze habari za ndani, ya ladhimu ya wahifadhwi, nde yamba ngapvo djoka uka nkodo. E ministre de la Défense, ya ladhimu ya wahifadhwi, nde yamba ngapvo djoka uka nkodo. Onge apvo ika ladhimu, wandru wao wambe ukaya heni mndru natsahe djodjo yandjiye, ngudjoka uhifadhwa ni ndo. Pvoko wala wa ladhimu wahifadhwi ndo wamba ukaya ngapvadjoka uka ajali. Donc, wadunge message ya waziri wahe ze habari za ndani, wadunge message ya ministre de la Défense, wadungu ne video ya Colonel Arifi Mwali, yamba ukaya raisi wahe daula, hamnika mapesa, haini mndru wa opposition, udjo andza mbe, suka wandzo wane, Udjwandza mbe ndrongo ya fumwa. Mwandzo ambassadeur ko nde ulo dhwamana ho wandru wao yambe, ka obligé yawambiye. Pvanu wakati unu tsipara habari ya uka walo Mwali wesa wambwa wapveze haraka wadje zao Ngazidja. Ntsu waka Wandzuwani wambwa wende Maore, sho walo Mwali wambwa wapveze haraka wadje Ngazidja. Haukaya, yapvo nge soka ya ihonde ihoza ndrongo zidjo kahandisa, apvo ari fimbo sa ngudjo handisa lelo, au ntsudjo ka ndapvanu masihu, sha ngudjo kahandisa uvuma rangu lelo. Iyo nde mana pvoko mimi tsikahandza niuzise mwanama Colonel Isufi Djihadi, chef d'état-major. Ikao tsika wakati, tsika shefu wahahe mezi 14. Ndrongo zila ndjaparo mwambiya zo. Ndjaparo mwambiya zo Isufu Djihadi wakati naka shefu wahahe ukaya fuma haini mndru udjo rongowa. Rika ulinda ukaya Arifi ngurengwa mesure. Ionese uka ze ndrongo zila, zila ndrongo yazamba yeye. Sha rangu Arifi hazamba, habaki commandant régional Ndzuwani. Ayi, habaki commandant régional Mwali. Ngeoneso ka état-major ze ndrongo zila ngwazi cautionnéo. Na mi tsidjomba Mungu, ikao pvanu aliyo mwanama Colonel Isufu Djihadi, ikao pvalo la ti militaire, ola gendarme. Le gendarme est un homme de loi. Ngudjuo. Gendarme ola tsi hama militaire bahi djao. Sha wala, ce sont des hommes de loi. Ngwadjuao sharia. Heshiya e commandant régional, ikao nge ntsini mwa ze amri zahahe. Hamba ukaya e shefu wahahe mhuu, le président Azali, hamnika mapesa, haini mndru wa opposition udjo andza alize ntsu yafumwa. Tsuka yafungwa, yafumwa. Ye mwananyasi chef d'état-major. Yeze ndrongo zila, hudaza rangu ndo siku yo ratsushiya e mndru wo yarengwa mesure. Ikao ladhimu ike mndru wo, nge harumwa cellule kandani, apvaha. Ikao ladhimu e mndru wo ike déjà harumwa cellule kandani, apvaha. Nge Mwali harumwa ze fonction izo, hata yadjirise ze ajali yadjoka udjirisa. Mwangazi tsikandza niwambe wananyasi, ukana le jeshi la Komori katsi ya mahale. Le jeshi la Komori ngilo membre ya institutions zindji. Ikao ze institutions izo ngizo na tribunaux. Colonel Mkomori au tsi djindopvi, ngudjo hukumulwa harumwa e tribunal yahe brigade ya Afrique de l'Est yambwao ISBRIC. Ngudjo hukumulwa harumwa ene mahala yontsi piya. No nimwambiyeni ukaya pvanu nganyina wananyanyu makoloneli yapvaha inu walo lahe, walo shivani lahe. Na pvanu apvaha inu wandru ikao ndo washindano nanyi, ontsi wandru bahi, sha wandru wadjuwao mahala ladhimu rishtaki. Si karina enda rashtaki harumwa ye cour constitutionnelle ila, ande Cour suprême ila, amba nde djoka utowa ze voti na yotsi hazao. Yotsi ndo mahala ridjo henda, sha ngaridjo henda hata hule. Apvo ngeze ndrongo izo bombe idi hufanya utsongeza, tsamba ndrongo na tsuka ufikiri nzambe, sho wananyasi, dja ra magendarme, dja ra polisi, ikao owandru watriya e mwananyasi député Ali Mhadji na député Tosha, oharumwa e cellule ya o ministre de l'Intérieur, wawatri, namsaidiye, wawatri e gaz wandru wao déjà risali ripréparé e dossier hao, ngaripve hao rashitaki. Ikao wandru wao, hata walo hunu kwana huzisiwa kwa wende, sha ze convocation ze hidja, ngawa obligé warenge avion wende nde waishiliwa. Apvo nge haini yambiwa ishiya, mdhani haundi hana mbapvi, mwananyasi raisi wahe daula, enge ngena mbapvi hadjoka haishiya wandru wontsi piya wamtanabahisha, sha rangu kadja itanabahisha ngamina taradudi ya uka, ebe ila mbapvi yakado djuwa kedjenda zayo. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Suala ya Mwali nge hatimishawo conférence yahatru, pare mwananyasi Elfas. Nde namna iyo mwana shimwali, kula za jiri mwali ntu zidjuwa besha ntsaka mwe. Mana wakati raisi akoshuka terrain, wakati nikurenga mvio udja hunu. Be wami, pvo nazikiya, tsadjo nda zangini. Mkolinda Mwali ifanye nini. Raisi wa daula arenge uzalendo wa Mwali aho ntsi yontsi. Amwambieni, Mwibaka Baku aka ministre 1974. Aka gouverneur Mwali 78. Mwibaka Baku aka ministre Mwali 78. Wandru wao wasikwa likosi. Waremeswa rampa. Na pvapvo ngamrongoo na mwana Ngazidja alio kapiteni Mwali. Ikao izo nde kawaida Azali nakarenge izo erenga wa madhwamana tsovu wa ndrabo ya pvila dja kuwandru sheo. Uzalendo wa Mwali upvulwa sheo, utezwa sheo. Kayatosha baba. Serge Afir, Sharifu, Ukasha, wandru waruma ntsini wadjilihanwa wao. Wala dzo gendarmerie ta siku ya pvili. Wama mfikiri mba izo zadjiri, yo nde maslaha. Uka wandru wamwambiye raisi mba usidja mwe mikiri yatru. Mana wanyu muondo ndo hwanda, wandru watrawa. Beba la tanta mikiri mendji. Wama mfikiri ka raisi nakange djo Mwali mkiri hado kupvendza swali rangu isa maizo we swali mkiri wa fungoni mwa mdji. Uha ambilwa mba kuna udjo shuki. Mikiri ambilwa kana udjo wande. Hule, Ari ngondroka mwambia mba tsodjuwa nde. Ndapvo lange ndo. Amfikiri wanu ngwadjuwa zuku mazalama ndro wala wa mdji. Na hitima zisomo midjini. Raisi madza wasurongoa mba avotowa mwa Komori. Bei Mwali hamwe piro 49, ashinde 48. Wasi de la mwezi, wasi de la djomtowa. Tsena ngamwambioni raisi, wasi de la mwezi, wasi de la djomtowa. Ngamrengo shabashino, nivoshele marahaba, wala besha ntsina idaraja iyo. Be ngamwirengo baada ngamwamazi ko, imila na ntsi ya Ngazidja, maulama wa Ngazidja. Mana siku tsika mwazi amba, mimbari zinu tsirongoa mba raisi Ikililu, akotsa alapvo ne mila ya Ngazidja, mana wazee wa Ngazidja kande pero wa Midzwani nayi. Wazee wa Mwali wa déplacé, wadja pvanu wadja tsaswama mila na ntsi ya Ngazidja. He zinu zidjiri pvanu leo. Uka mila na ntsi ya Mwali pvulwa sheo. Mwana watru wa shimwali mmoja ka raisi wa Komori, ngudjo tabeta baba zilwa sidjuwa lao. Roma lutha una boneo. Ehe, pvanu mila na ntsi ya Ngazidja kayina udjo mrongodza mwanao, au pvanu eka kiyarongodzwa. Riwono mila na ntsi dje mrongodza, riwono maulama wa mrongodza, wapvo asa selo ba eka kiyarongodzwa. Bena kaka kiyarongodzwa, sisi tsomrongodza na hatsokia, wassalamu alaikum. Asante, marahaba, wananyasi watangazaji. Ngamdjo honana kazi umbwa. Shoni, insha Allah, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam.